Madam, misie, bonswar, mersi ou pe rezwenn nou pou sa zournal an kreol la. Demaraz konstriksion 200 inite lozman de kalite dan Pointe-aux-Piments. Premie Minis inn insiste ki so gouvernman inn tenir so promes. Sef gouvernman inn souligne ki so gouvernman inn konstrir de fwa plis lakaz ki sou rezim travayis pandan mem period letan, ek sa malgre kontrint pandemi Covid. Premie Minis inn anonse ki UNESCO inn aprouv extansion Metro Express ziska Plas Imigrasion, ki enn zone patrimwann mondial. Sef gouvernman finn osi deplor demagozi lopozision ki pena okenn program kredib ek ki pe viz zis fer gouvernman ale. Bann lexame PSAC pe fer zordi ek demin, se pre 12 000 zelev depi Moris, Rodrig ek Agalega ki'nn pas sa etap la avek bann eprev istwar geo. Ek nou pou koz lor 11em Jeux des Îles dan nou zournal, trwaziem zourne konpetision azordi. Bilan pou Moris an term meday dor, li a 25 parmi 13 pou lazourne zordi. Dan laktialite internasional, bann premie done Chandrayaan 3 inn pibliye par ISRO lor bann variasion tanperatir lor lalinn. 200 inite lozman pou fer dan Pointe-aux-Piments lor enn siperfisi 10 arpan later. Premie Minis finn donn kou danvwa bann travo konstriksion zordi. Li finn dir ki malgre bann kritik, gouvernman finn tenir parol ek pe kontigne so politik pou lekite ek lazistis sosial pou asir enn twa pou sakenn. Li finn osi konpar nomb lakaz ki finn konstrir sou gouvernman travayis malgre kontrint lockdown ek Covid. Sa gouvernman la inn konstrir de fwa plis lakaz. Nou fer lepwin. Dan Pointe-aux-Piments, azordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn premie kou de pios pou konstriksion 200 inite lozman sosial lor enn siperfisi 10 arpan later. Premie Minis dir ki se enn politik dekite, malgre boukou kritik. Sef gouvernman finn dir ki li fier ki li finn tenir parol e li finn akonplir seki zame okenn gouvernman, li dir, pa finn realize. Li bon ki nou fer enn konparezon, piske nou dan sirkonskripsion nimero isi, dan nimero 5, de 2005 a 2014, le gouvernman travayis PMSD finn konstrir 196 inite de lozman. Ti konstrir a Calebasses, a Dépinay, e apre a Trou aux Biches, mo krwar zot tou pou kone ki'nn pase. Hein? Komie Trou aux Biches, se sa konstriksion ki'nn fer la, komie kopin, kopinn inn gagne? Zordi, mo tann dir inn vinn enn gated community zordi. Ou realiz ou? Lakaz ki'nn fer pou konstrir pou bann dimoun ki pena mwayin, get ki bann dimoun, sertin bann dimoun ki'nn gagn lakaz laba. Al fer ou lanket, al gete kisannla inn vinn propriyeter. Ena depite, depite de lopozision, silvouple, inn vinn propriyeter lakaz laba. Sa se Parti Travayis, PMSD sa. E pourtan, ti ena enn ansien Premie Minis ki ti la. Ou ti kapav dir, be kitfwa li, li ti pou fer ankor plis ki bann lezot sirkonskripsion, kote li fer pli mwins ki lezot. Mo kapav konpran, parski li, li ti telman okipe li. Kone so lazanda ti sarze, non? Hein? Li ti pe al fer tou kiksoz, sof konsern li avek le bezwin de lapopilasion. Premie Minis finn souligne ki depi 2015 ziska azordi, gouvernman finn livre 4413 inite lozman sosial. E li bon fer enn lot konparezon osi. Ki kalite lakaz ti pe konstrir? Lansien viker zeneral de Legliz Katolik, Misie Jean Maurice Labour, li ti dekrir sa bann lozman ki ti pe fer la, alepok, sou gouvernman travayis, kom bann bwat zalimet. 33 met kare. E kan mo get lor enn period, la mo pran pa zis sirkonskripsion nimero 5, latotalite de bann lakaz ki'nn livre, 2006 a 2014, ankor enn fwa lor enn period de 9 an, 2459 inite ki'nn livre. Nou, 2015, 2023, mem peryod, hein, mem dire pou nou kapav konpare, 4413 inite. Preske double. Sa proze la dan Pointe-aux-Piments, li kont parmi 39 sit ki finn idantifie atraver pei pou konstrir aterm 12 000 inite lozman sosial. Dan deziem vole so diskour, Premie Minis inn dir ki UNESCO inn dakor ki rezo metro li al ziska stasion imigrasion ek li pou kapav etann ankor dan lenor Moris. Sef gouvernman finn osi evok seki li kalifie de demagozi lopozision ki pena okenn program kredib, selon li, sof fer gouvernman ale. Premie Minis finn dir li pou kontigne fer pei progrese ek fer Moris briye a linternasional. Bon, mo kapav anons lapopilasion ki problem ki nou ti ena pou fer lemetro sorti depi Victoria pou vinn ziska l'Immigration Square, akoz ti ena bann kondision, ou kone, ki l'UNESCO inpoze kan ou ena enn sit de World Heritage Site kouma Aapravasi Ghat, e mo bien kontan ki l'UNESCO inn agree a nou bann propozision, e ki donk, de ce fait, nou pou reysi fer lemetro vinn ziska Immigration Square, me nou vizion, evidaman, se ki lemetro pou bizin sorti Immigration Square e pou bizin vinn ziska lenor, li pou bizin deservi lenor. Nou, nou pa pas nou letan pou al fer demagozi, pou al reponn a bann bases, pou al reponn a bann dimoun ki zour e nwi, zot rev, zot program se kwa? Se met nou deor. Samem tou zot program. Ou tann zot koz konstriksion lakaz, ou tann zot koz lasante piblik, ou tann zot koz lor travay pou lazenes, ou tann zot koz lor bann problem ki lepep fer fas, ki manier pou vinn trouv solision a sa bann problem. Non! Zot program se, mo pa le dir li parski li telman vilger, se BLD de Pravind Jugnauth e de so gouvernman, samem tou zot program. Me nou, kontrerman a zot, nou pa pas letan, nou pa perdi letan avek zot. Nou, nou ena travay pou fer, nou ena pou montre nou bann realizasion. Nou koz ledikasion aster la avek bann lexame PSAC zordi ek demin. Se pre 12 000 zelev depi Moris, Rodrig ek Agalega ki pe pas etap la ek li konsern de matier, sians ek istwar geo, bann modular assessment ki pou swiv par bann lexame maths, angle, franse ek lang oryantal an oktob. Dan 2-3 minit, lexame pou koumanse. Sa 28 out la, bann zelev Grade 6 pe fer papie sians e sa mark ainsi koumansman bann lexame fin sik primer, setadir PSAC. Parey kouma pratikman devan tou examination centre, isi osi a lantre lekol Louis Néland dan Quatre Bornes, bann paran pe atann. Antan ki paran, nou fer nou par, li osi, li fer so par. Enn tipe strese, enn tipe strese, kouma dir, mwa mem, mo pe al pran par exame. Avec l'aide des professeurs et tout, même à la maison, ça a été super dur et pour la maman, le papa et l'enfant. Ben, j'espère qu'il va bien travailler. Mwa ki get li, kouma dir, mwa ki so mama, me li pa, so mama vinn tro tar lamezon, be so ledikasion, mwa ki gete. Ce matin, il était prêt, prêt complètement à tackle le papier de sciences. En tant que parent, toujours on a un petit stress. Il y a un petit stress, un petit doute quelque part, mais on lui fait confiance. Enn er-tan pli tar, bann figir pli dekontrakte pou bann zanfan, me osi pou bann paran. Ki kestion ki'nn sorti pou papie sians, samem pe alimant tou konversasion. Il y avait les caractéristiques des animaux et il y avait sur les plantes, pollution, air pollution. What are the characteristics of mammals? Kouma nou aret, kouma dir, fer pollution? E ki to'nn reponn? Nou bizin aret zet salte partou, nou bizin aret zet salte dan larivier avek dan lamer. Air pressure avek ekosistem. Il y a beaucoup de questions que Miss a dit que, qui est sorti pour de vrai. Moi avec mon frère, on a révisé ensemble. Et on a travaillé beaucoup de test papers à l'école, à la leçon et à la maison. J'ai révisé. Toi, tu as aidé ta sœur ou bien ta sœur t'a aidé ? Ma sœur a aidé. Pou sa trwaziem trimes lane skoler la, ena lexame fin dane ki fer pou zelev primer ek segonder parmi PSAC. Pou 2023, ena plis ki 12 000 kandida depi Moris, Rodrig ek Agalega ki pou pran par a sa lexame la. Apre sians, demin pou ena istwar geo. Kanta kalandriye end of year assessment, franse inn prevwar pou le 26 oktob, angle pou le 27, lang aziatik, kreol morisien, kreol rodrige pou le 30 ek matematik pou le 31 oktob. Bann lexame PSAC inn fer Rodrig osi, 17 sant inn akeyir 731 zelev grad 6 sou sipervizion bann koordinater dan lasal lexame. 363 ti garson ek 368 tifi pe pran par dan sa bann evaliasion la. A 8h30 sa lindi gramatin la, bann zelev deza dan lansint lekol gouvernman Terre Rouge. Bann kandida pe koz koze ant zot avan ki zot pas a bann zafer serye. Plas a eprev sians. Enn papie, inn dire 1 erdtan. 10h, letan finn ekoule. E se lasorti de bann lasal lexame dan lekol Sintespri RCA La Ferme. Kestioner sians inn plito a laporte bann zelev. Li fasil, ena de trwa kestion ti difisil. Pa ti resi konpran, me mo resi fer li. Mo ti revize dan wikenn, mo'nn bien prepare pou al lexame la. Me li ti inpe fasil, tou kestion la ti dan li. Kouma mo ariv kot mwa, mo pe al revize. Papie la fasil, ti tre sinp. Mo konn preske tou devwar la ladan. Ler mo rant lakaz, mo pou revize, mo pou lev 3h dimatin, mo pou revize. Sink koordinater ek koordinatris ek zot asistan mobilize pou vey o bon deroulman sa bann lexame la ki pe fer dan 17 sant atraver lil. Tou inn deroul bien. Nou ena sink coordinator trainer e sink asistan coordinator trainer. La kot nou fer bann distribision bann kestioner pou bann zelev e nou asire osi ki bann lexame zot deroul dan bann bon kondision. Bann zelev pou pas enn lot evaliasion sa mardi la, istwar geo apartir 9h. Bann kestioner pou par laswit anvwaye a Mauritius Examinations Syndicate pou koreksion. Direksion Madagaskar aster-la pou 11e Jeux des Îles, trwaziem zourne konpetision. Zordi, bilan pou Moris an term meday lor, li a 25 meday lor, ek sete avan dernie zourne an alterofili zordi dan Tana. Bann dam inn ranport sink meday lor, ek Moris inn dekros trwa meday lor dan taekwondo, ek nou bann reprezantan an alterofili, nou si briye, Nigel Augustine, inn amenn de meday pandan enn epole zete. 100% reisit pou nou bann reprezantan an taekwondo dan 11e edision Jeux des Îles Losean Indien. Pou sa dernie zourne konpetision taekwondo la, sis nou bann reprezantan ti an aksion dan poomsae, savedir an demonstrasion. Barlen Morde, Angeli Hung ek Sheldon Yann Toussang finn gagn meday lor. Nou bilan an taekwondo, li donk trwa meday lor, kat larzan ek trwa bronz. Je suis très, très, très content. Et surtout, le travail était très, très dur tous les jours. Et j'ai amené le médaille d'or pour toute la nation de l'île Maurice. Allez, Maurice ! Très, très content d'avoir pu relever ce défi, surtout suivi le chemin de mon, enfin, suivi les traces de mon papa, qui en 2007 a aussi gagné la médaille d'or. Très contente d'avoir pu représenter le pays. Je remercie le ministère, la fédération, mon coach, le grand maître Sylvestre, tous mes camarades d'entraînement de la sélection et du club de Rose Taekwondo. Oui ! aplodi lezofisiel. Wi! Wi! Maurice est en or! Lot kote, enn lot zoli performans nou bann sportif dan alterofili, Nigel Augustine finn gagn de meday lor ek trwa meday darzan pou Dinesh Pandoo. J'ai pleuré de joie à l'intérieur, ça a été dur. Les trois derniers mois, c'était intense et j'ai dû me battre. J'ai raté deux essais, mais je suis revenu, j'ai gagné. I'm satisfied with my performance. Je suis satisfait de ma performance, mais je me suis blessé au coude et cela m'a déstabilisé. Néanmoins, c'est un nouveau record personnel. Nou koumans dousman, sete parski bann Malgash ti tre for an ti kategori. Me nou bann valeur sir, se mintnan ki pe koumans rant an ze e li koumans apartir yer. Azordi avek Nigel, sagrinan pou Dinesh, ki pas a tou pre, tou pre de la médaille d'or. Mais il y a encore qui va venir derrière et ça va pas arrêter là, la, nou pou kontigne mintnan. Dernie zourne alterofili finn prevwar sa mardi 29 out la, kat kategori pou o program. Ek Moris finn rekolte trwa meday lor dan alterofili yer dan konpetision mwins ki 71 kilo. Sephora Lan inn soulev 76 kilo a larase ek 89 kilo pou lepole zete pou enn total 165 kilo, enn performans ki'nn permet li ranport trwa meday lor. Dan lot parti laktialite aster la, triaz bann dese, li enn etap inportan pou proteksion lanvironnman. Lane dernier, ena preske 500 000 tonn dese ki finn anfouir dan Mare Chicose, ki deza satire. 70 % bann dese solid kapav resikle. Pou permet sa, bann sant transfer dese ki trouv Roche Bois ek La Brasserie pou biento delokalize, selon minis lanvironnman. Li ti pe partisip a enn atelie travay lor tri bann dese solid avek vis-premie minis. Se enn proze for program gouvernmantal 2020-2024 ki pe pran form. Avek nouvel stratezi pou le tri de dese a la sours ki an faz validasion, Moris pou kapav resikle 70 % bann dese menaze, indistriel ek vezeto. Avek satirasion lastasion danfouisman de Mare Chicose, li inperatif pou tourn nou ver lekonomi sirkiler, swa fer plis resiklaz. Bizin ena osi kontrol kalite bann dese depoze lor sa sit la. So, lozistik li tre inportan. Nou bizin ena diferan tip de kamion. Li pa selman kamion ki nou pe servi la mintnan. Gouvernman pou donn fasilite bann minisipalite pou donn bann diferan bin, par exanp, ena enn bin pou bann papie, pou ena enn bin pou bann organic waste, pou ena bann lezot bin ankor. E sa, se tre inportan pou nou, nou devlop sa labitid pou segregate nou bann waste. Kan nou dir nou fer bulk waste, dimoun pran tou zet deor. Ki li so matla, so karoutsou, so vie latab, so frizider, so tou zet deor mem zour. Me li pa fasil. Bann konsiltasion finn fer an kolaborasion avek Program des Nations Unies pour le Développement Durable. Bann diferan akter konserne finn zwenn sa lindi la pou valid lebos bann regleman pou sa proze danvergir la. Li konpran, entre autres, la miz an plas bann nouvo desetri, bann inite de konpostaz, don a Brado, e osi angaz plis bann prodikter pou met bann prodwi resiklab lor marse. Apar le sant danfouisman de Mare Chicose, nou ena sink transfer station dan lepei. Bann plas kot bann transfer station ti ete dan lepase, mintnan nou ena bon nonb de bann kartie rezidansiel ki finn konstrir. Se le ka de Roche Bois. Dan la rezion de La Brasserie, ena la konstriksion de bann nouvel mezon ki pe vini osi. Sur la tre bonn vwa pou nou kapav idantifie bann terin alternatif pou la konstriksion, pou la delokalizasion de sa bann sant de transfer la. Bann kolektivite lokal, zot pou ena le pouvwar evantielman inpoz bann penalite pou bann kontrevenan. Konsidere bann dese kouma enn resours, li mantalite ki nou bizin adopte pou ki sa proze la li kapav konkretize. E sa, li vinn responsabilite tou an sakenn. Bann kanpagn sansibilizasion pou osi lanse a tou bann nivo pou ki nou pei pou kapav atenn lobzektif 12 devlopman dirab Program Nasion Zini, swa la konsomasion e prodiksion dirab. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre enn poz pib. Découvrez le nouveau Rice Bowl de KFC. Du riz accompagné de popcorn chicken dans une sauce tangy et sweet chili. Selman, li touzour finger licking good. Kan mo'nn gete, ena boukou zafer dan lotelri. Je finis jamais d'apprendre, j'apprends tous les jours. Un jour, ça devient 20 ans, 25 ans, 30 ans. Parce que, au bout du compte, c'est l'endroit où je me sens bien. Je me sens bien et je sens que je peux grandir ici. Et de dire qu'on fait partie, que nous sommes des artisans de Beachcomber, ben, on le dit avec beaucoup de fierté aujourd'hui. Nou, bann artizan Beachcomber. Nou kre le boner e nou resanti le boner. Feel the happiness you give. Laktialite dan lemond asterla, 4 zour apre so alinisaz, sonn Chandrayaan 3, Organizasion Indien de Resers Spasial, ISRO, inn pibliye yer bann done lor variasion tanperatir a la sirfas lalinn, bann done ki finn transmet par modil Vikram lor tanperatir a la sirfas liner. Ateriser Vikram inn not enn variasion ek anrezistre enn maximum ziska 70 degre. Nou get nouvel letan asterla, ena enn divan leze a modere lor nou rezion, ena bann niaz ki pe vinn depi lest ek pe inflians letan azordi aswar. Pou ena enn letan mi kouver zordi swar, prinsipalman lor parti est Moris ek lor bann terin elve avek bann ti lapli. Pou ena zoli letan demin matin ek letan pou kouver dan lazourne a lest, o sid ek lor plato santral avek bann lapli, lamer pou for avek bann vag 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye. Kouse di soley finn prevwar 18 er ek leve di soley finn prevwar demin 6 er 21. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.